Siemanko, jestem filmik, dzisiaj sobie zagramy w Subway Surfers. To jest moje konto. Dawaj. I pootwieramy sobie boxy. Nie się po tej reklamie. To jest... ale nudy. Okej, otwieramy mystery boxy. No kurde, nie, po co ja to duszę? Okej, idziemy się z tą reklamą. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Muszę uważać, żeby nie naciskać. 5 koła coinów. Taki mini opening. No, takie dobre konto. Będzie tak długo. Już mam tyle charakterów, że mam dużo charakterów. Nie, 6 koła coinów jeszcze. Nie. Weźcie, nie dawajcie tych coinów. Ja miałem 1000 kluczy. Nie, no, nie. Muszę. Nie wiem o co w tej grze chodzi. Dawajcie spreje, bo Jake'a stała. Nie. Ja szybko będę otwierać. Jak Brawl box. To jest kolejny opening. Nie róbcie mi tego. Dajcie mi jak najszybciej to skończyć. Teraz miałem 500 000 golda. Nie wiem kupować co chcę, ale wiecie co wolę. Otwierać box. No to było chociaż. Co? Nie wiem o co chodzi, ale... Nie! Po co mi to pokazują, żebym grał? Okej, widzimy się za chwilkę. I ostatni. Mongbot. Bombot. Mam bombota. Sunbanks. Myślę, że to... O, to jest fajne. Mam huge jakby co. Kupiłem. Lauren też mam. Za pieniądze mam Lauren. Koko za 95 000. 5 miałam dobre konto. Miałam ten raz. Nie wiem kim zagrać, serio. Lauren. Okej.
Zużyłem on. Ja 2 razy to użyłem. Ciekawe, co się stanie, jak użyłem to 2 razy. Podwójne przyszło. Okej, patrzę na moją deskę szarka. I taki bogaty kontor. Tu jest. Smile? Sun. I mam magnes ulepszony. Nie. Kilka gierek możemy sobie zagrać z Subwaya. Jeszcze tylko nam brakuje. Mój rekord to 5000 kasy. 5000 monet to mój rekord. World Hunta mam. Dobra. Sorry że tak się spotkało, ale ja po prostu jestem chory na anginę. Co ferie mam tak, że jestem chory co rok. Może jeszcze jak będę na PS-ie grać, to mogę wam nagrać, jak będziecie chcieli. Jakby będziecie chcieli, żebym nagrał PS4, ja gram w FIFA 20 albo 19 nawet. No to musi być pod filmikiem 50 lajków. Dobra? Mówmy się tak. Mamy w ogóle jeszcze 254 deski. Okej. O, to jest najlepsza miejscówka do magnesa. Kurde. Nie. Jest deskę. Co bym zrobił przecież? Jest teraz jeszcze trudno. Deskę chcę. Wow, ale fart. No, chiński Nowy Rok to jest też w Subwayu jak w Brawlu. Pobraniec tu, okej. To już są kolejne na zawsze. Ja mam magnes cały czas jeszcze. O, tu się trochę przyda. Jest! Ale okej. Za lat się zdobiję. Okej, jetpack. Jestem dobry na tym jetpacku. Ta deska mi się podoba najbardziej. Pojadę tam. Jeszcze na tą kamerkę tu gapię za sprawę w średnim rogu. To się nagrywa.
okej? No zaraz. Jak robisz kupę? A czy ja robię? Rozsłuchałem się. Teraz jestem szary. Więc to by było na końcu odcinka. Pa! Pa!